kushunyayelwe bazalwane Saturday ekuseni. I'm not gonna say Friday. Yeah. Saturday ekuseni bathumela abantwana ngamali kaThixo. Belithumela ebantwaneni abamaziyo uThixo. Me apha nje I am looking at what is written kula bhena yethu. Yes. Bhena yethu sithatha bakuJeremiah 82:39. Yindlela ke leyo as guilders esihamba ngayo. Uyafuneka ke as guilders emva koba uconvene egqithise ilizwi Friday. Lo mazwi lawo abe ngamazwi esizohamba ngawo. Kule veki into endihlala ndiyithetha ke emva kwerevival ndihlala ndisithi kubokhe ureflect ukuba yintoni kanye le oyithathileyo from irevival. Uyile wayotsibatsiba, uyile wayocula kwaphela ilizwi, but uphume nantoni? Amen. Yintoni le uphume nayo kwirevival? Uthi uJeremiah, I will give them one heart and one way. One heart and one way. Yinto leyo esihlala sihamba ngayo noba sewulele ubungavuswa nje kuseni kubuza uba imoto ithini. One heart and one way. Guilders masihambeni ngalonto ke. Ayikho into ebuhlungu njengongazi ukuba uhamba ngantoni. Uthi ubheka phambili ungumuntu ungayazi uba yintoni kanye ekuguidayo. There is only one person apha kweli lizwe who has the authority over our lives. Amen. uThixo ke lo. Give him the authority over impilo zenu. Ngoba liba khona ixesha apho ufila ingathi zonke izinto ziyaphela. Ubunzima bakho buyabuninzi. Ze uthi ke xa selifike lo xesha elo uyazi uba ngubani ono-authority kweli lizwe. May he give you one heart and one way. Amen. Sizongena ku-general meeting. Ize sithi xa singena kulo general meeting siyazi ukuba yonke into ezokwenzeka phayana yinto kaThixo. Ayiyonto yethu, into kaThixo. Into ezokwenzeka phayana ngumsebenzi kaThixo. Umsebenzi wangaphandle ewe ngokaThixo kodwa siwenza ngezethu ingqondo. Ungena kwethu phakathi senze umsebenzi kaThixo. Kwawufuneka ke siwenze lo msebenzi ngengqondo kaThixo nangenhliziyo kaThixo. So ndiyanicela ke brothers and sisters, uba beningathandazanga ingathi ngeniqala uthandaza kusekwangoku. Nizawuthi xa ningena phayana ningafike nilwe. Nifike nihlale endaweni kaThixo ngobuThixo. Ngoba yona nto ifunekayo ukuba zonke izinto zikaThixo nizenze ngobuThixo. Ezethu sizibeke ecaleni siyeke yena khokhele thina ukuze thina siyazi indlela esizoyihamba. Ndiyanicela ke brothers and sisters ize senze njalo. Brothers and sisters, like coordinators tsa boletsi gore go setse gore erile. Ai. Ka Friday. Yeah. Le ntse re le buisa. Yeah. Le re modimo o utlwile sello sa maIsrael. Re tsara re fitla mo motseng wa Tresville ra tswa. No re buile. Mara mosebetsi wa fela. Amen. Go sentse go liwa ko ntle. Ge re tswa mo re boela ko borena ba re bona re apere setshwantsho se re leng mo go sona. Are you saying the God's faithfulness everyone ka Friday? Mosebetsi ha o fele mo. Just because we are going in there, the Ferize revival and ka Friday, it does not mean that the work is done. Amen. Lefatse sentse lella. Sentse go le bohloko ko ntle. He re tswa re boela, there's still unemployment out there. There's still depression out there. But there's us. And re tsamaya le modimo o tshepagalang ka Kriste morena. Amen.